Nuestro panel por Consulado General de la República Bolivariana de Venezuela, la cónsul jefe interino licenciada Mari Morales, señora Suset Martina Roy, Refinería Isla, señora Cares Hermans, CWM, señor Pepín Rodríguez, Huber Pepín Rodríguez, Rumbera Network, señor Herman Harms, Distribir, señora Daisy Franjo, Famia Planea, Alex Castillo, SAP, tenemos a Jenny Albertina, que realmente Roxien, Jenny es como la madrina del proyecto, porque desde hace 5 años ya nos alentó en el Consulado de Venezuela cuando queríamos hacer una serie de cambios acá en este proyecto y ella nos apoyó muchísimo para lo que fue el comienzo de este proyecto. Y tenemos, sorry, no tengo el nombre por acá, SGR Group. Junior Martínez Rafael. Por SGR Group. Ah, bueno, vamos a dejar que sea el panel que les explique las características que tiene este proyecto Carnaval Encuentro Multicultural. Con ustedes, la licenciada Mari Morales, cónsul jefe interino del Consulado de Venezuela. Muy buenos días, muy agradecida ante todo a los medios de comunicación presentes, a los señores que nos están este año acompañando en estos 45 años de carnaval. Tengo entendido que está cumpliendo Curazao en ahorita en el 2015, y a los señores, a las instituciones que este año hemos incluido en el proyecto, que son instituciones que hacen trabajo social en Curazao. Muy agradecido por la presencia, ¿verdad? Y bueno, este año, como lo dijo el licenciado Franklin García, encargado de nuestro IBCC, se quiso hacer un, veníamos ya de 5 años y este año se hicieron algunas inclusiones, ¿no? Una de las de los, este proyecto este año está incluido o se basa principalmente en tres ejes, lo que es la tolerancia, ¿verdad? Y a la diversidad cultural, el respeto hacia la multiculturalidad, el cuidado al planeta, que también lo estamos promocionando este año, y además de eso, las organizaciones a las cuales se les cede un espacio en el terreno que es perteneciente al Estado venezolano, van a apoyar con un proyecto social a las instituciones, valga la redundancia, que hacen ese tipo de trabajo acá en Curazao, ¿ok? Entonces este año son esos tres ejes. Uno, el apoyo a la multiculturalidad, el respeto y la tolerancia a la diversidad de culturas, ¿verdad? Dos, el cuidado del planeta. Y tres, el ayudar socialmente a otras organizaciones que se ocupan de personas que lo necesitan, ¿ok? Entonces en eso se basa y por eso se le quiso dar un poco cambiar el nombre, pero se sigue por la misma línea de trabajo, ¿verdad? Entonces, bueno, esa es la idea del proyecto este año. Esperamos contar con la presencia de todos ustedes y entonces yo voy a ir pasando el micrófono a otros compañeros acá para que cada uno vaya dándole su punto de vista, dándole su punto de vista y cómo ellos, pues cómo hemos engranado este trabajo conjunto, ¿no? Tomando en consideración que los carnavales es una de las celebraciones más importantes para el pueblo de Curazao. Le voy a pasar entonces, empezamos con Susi, de Refinería. Bon dia. Den kuadro di su plan Invershon Sosial, Refineria Isla e ku pa di 5 biaha a bolbe invitá e muchanan di SR Group pa bin forma parti di famia Isla durante e fiesta di karnaval. E aña aki manera boso mes ta mira, e stelage a bira hopi mas grandi dikon e kantidat di muchanan e aña aki ta hopi mas tantu. I nos ta kontentu ku esei ta e kaso, pasobra esei ta nifiká ku e laso ku a forma entre Isla i SR Group. Ta bayendo hopi bon. Ke men e aña aki hopi mas mucha, aunke nan tin e desabilidat, lo por hasi uso di nos stalazje. Banda di esei nos a konstruí e stalazje di tal forma ku e ta kuadra ku e muchanan su nesesidat. Pasobra e aña aki nos ta bai tin diesinku kliente di SKRU ku ta hasi uso di un wheelchair, un rolstoel. Ke men nos a konstruí e stalazje di tal manera ku ora e muchanan bini e ta fásil pa subi, pone nan, laga nan disfrutá di tur kos. Ke men nos ta kontentu atrobe ku atrobe nan ta ei huntu ku nos e aña aki. Bon dia tur presente, danki pa boso asistencia, miembronan di prensa, nos coleganan stima. Danki pa asisti. Compañera tur aña Rumbera Netwerk ta akinaran den e mesun proyecto atrobe cu nos demas compañeronan. E aña aki e nomber Encuentro Multicultural. Corsou ta un isla multicultural y nos carnaval ta algo cu semper nos ke expose lo maximo posibel den exterior. Ta asina ki cu Rumbera Network ta host tur locual ta prensa internacional y local riba locual ta e stand cu ta worde traha pa nos amigunan di distribuir. Tur aña distribuir ta sòru pa tremendo ambiente, tremendo stand y principalmente e parti cu di hosting pa locual ta e prensa, e miembronan di prensa cu ta bini tur aña pa bin haci un trabou dedica y pa manda imagennan afo di locual Corsou ta ofrece turisticamente. Esaki ta pone Corsou den un plano bastante amplio internacionalmente den cua nos carnaval y nos pais ta keda engrandece, sperando cu den e añanan posterior nos lo ricibi mas tanto bishitante di tur pais di mundo. Mi ta invita bosan tur pa pasa aki banda nan tira un bista den temporada den e dianan di carnaval y mira tur e trabaonan cu ta worde haci. Ta pasa micro otro ora. Sap Airways ta un kompania nobo ku a habri aña pasá na Kòrsou. Esaki lo bai ta eigenlijk nos promé bia kaminda ku nos ta partisipá den un aktividat multikultural den huntu ku e instanshanan presente. E intenshon di nos kompania den e evento aki ta pa promové e kuido di e planeta, kuido di nos awanan, di nos teranan, básikamente kuida nos kultura i loke e tera ku nos ta biba riba dje. Nos kompania di zap, nos ta ISO gecertificeerd. Esei basically ta buta ku nos manera di traha, nos management, nos sistemanan di traha ta focus riba prevení emishonnan ku por ta dañino pa nos naturalesa, ku por buta ku laga nos bisa e awanan por ta kontaminá i òf ku por hinder e playground di nos muchanan. Zap ta produsí baterianan nobo awendia ku un teknologia nobo ku ta buta ku lo bo tin ménos nesesidat di ásido i e loadnan. E baterianan aki basically nan ta wòrdu traha huntu ku zilver. Esei atrobe ta buta ku nos ta kuida e awanan. Pa kada zuur di bateria ku bo basha den e awa ta ongeveer 10,000 liter di awa bo ta kontaminando. I atrobe nos huntu ku Isla, huntu ku Konsulado di Venezuela, SGR Groep, CWM, nos keda trese dilanti e mensahe ku e aña aki nos ke kuminsá na kuida Kòrsou, kuida su awanan mas tantu, kuida nos kultura i alabes gosa huntu selebrá bida den Karnaval. Mi nòmber ta Daisy Frans Schoop, direktor di Famia Planiá. Na nòmber di Famia Planiá mi ke yama Konsulado i Refineria Isla un danki pa a invitá nos anto ku nos ta partisipá di sinku aña kaba den e proyekto aki ku e aña aki yama Carnaval Encuentro Multicultural. Tur hende sa ku Famia Planeá ta un organisashon ku nos ta traha riba e parti preventivo i durante e temporada di Carnaval nos ta intensivá nos trabounan i nos ta hasiel na diferente manera. Ku dor di partisipá na e marchanan esei ta nifiká ku Famia Planiá ta bay hiba su mensahe serka e pueblo. Nos ta sinta na kantor warda nan pero nos mes ta subi kaya hiba nos mensahe i nos ta hib'é na diferente manera i kada aña nos ta purba di bini tòg un manera inventivo i pa trese e mensahe. E aña aki tambe nos tin dos manera. Pero un nos ke laga e sorpresa, pero esun ta nos ta usa terminonan di media sosial kaminda ku hendenan por saka potret, selfies, pone riba Facebook etc. Ku e mensahe i tambe nos lo partisipá na diferente di e marchanan, espesialmente na Tino Parade i marcha grandi i marcha di despedida i repartiendo foyetonan ku informashon balioso pa e pueblo en general i tambe nos tin preservativonan ku tur hende ku ke por haña serka nos pasobra durante e tempu aki tur hende ta hasi nan tin di nan ta gosa bebe hopi hasi tur loke normalmente nos no ta hasi pero esei ke men di ora ei Famia Planea ta sòru tòg pa tur hende ta na final nos no tin konsekuenshanan ku ai nos a bisa eigenlijk nos no tabata ke dus esei ta nos aporte. Di e parti preventivo, edukativo ku Famia Planea lo trese durante e temporada di karnaval aki. Danki. Es decir, vamos a celebrar este año como hicimos los últimos cuatro años. Masha danki pa e confiansa. Ta bon pa mi bisa cu mi ta eigenlijk un prenda di nos bisiñanan CWM. Anto danki na e confiansa di CWM. E e mi ta den e famia aki mas ku djes piku aña kaba, anto huntu ku CWM nos a yuda Konsulado di Venezuela pa yega tambe na e gran proyekto aki kaminda nos a sera konosí ku otro miembronan di e dushi famia aki. Mi ta sumamente kontentu ku e temporada aki, sumamente orguyoso ku mi por ta forma parti di e famia aki i ban p'e. Nos ta sigui pa mas lustro. Diferente aspekto ku ta importante. Promové nos Kòrsou pa via di nos prensa lokal i internashonal. Pa nos ta un orguyo ku nos por konstruí un stand ku ta aksesibel pa nos prensanan lokal i asina duna aporte na por, komo ta bisa, pasa e imágennan di karnaval pa via di internet, pa via di print media, pa via di televishon akinan na e stand i duna alabes e oportunidat pa prensanan internashonal di diferente pais por aloká nan mes riba e stand akinan pa otra bes un bia mas promové nos dushi Kòrsou, su kultura i su dushi karnaval. Banda di esei nos ta e orguyoso padrino di e organisashon di Bethesda ku e aña aki nos a gustosamente nos a haña komo nos nos yu i nos ta kompletamente kla pa duna e aporte akinan na e organisashon di Bethesda pasobra e personanan aki a traha duru den nan bida, nan meresé di disfrutá di nan penshon i komo organisashon, kompania sumamente komo ta bisa sumamente responsabel pa ku e tipo di hendenan aki nos ta sumamente kontento ku nos por duna aporte na e organisashon di Bethesda i finalmente mi ta kere ta hopi importante un serbes ku for di na diesnuebe setenta i unu tabata presente den nos karnaval i ku awe nos por bisa ku derechi ku ta e úniko serbes ku 45 aña largu a duna aporte na karnaval den su totalidat pa via di gruponan, pa via di festival di tumba, diferente jump ups, diferente jump in, tur aktividat ku tin ta maka ku karnaval 45 aña largu AMSA ta tei presente i pa ku esei nos ta sumamente orguyoso di por selebrá 45 aña di karnaval i sinku aña di Karnaval Enkuentro Kultural. Masha masha danki pa oportunidat i seguimos palante. Kier a yama na prome lugar Consulado di Venezuela danki pa un be mas nos por forma parti di e grupo di famia aki. Nos di Wegenbouw manera e ta conoci den boca di pueblo ya pa un compania cu tin mas cu 60 aña alzando infrastructura di Corsou. Fuera di esey nos ta kere masha cu como compania grandi responsabel bo mester duna bek na bo comunidad. Ta p'esey nos compania tin un stichting, Stichting Señal Social, cu por ta hopi di bosan no sa, pero den background e ta traha y yuda vooral nos hubentud den pobresa pa bay dilanti. Ta p'esey nos a keda hopi contento cu e proyecto cu Consolado a bin cune e aña aki pa apadrina. Manera nan ta bisa un instituto, nos a haña Huize Rose Pelletier ku nos ta sumamente kontentu, nos a tuma kontakto, nos ta masha antusias pa nos por kuminsá pa nos por yuda nan henter un aña largu. Mi ker a yama boso tur danki pa ta presente, felis karnaval i nos tambe ta apoyá e enkuentro multikultural pasobra. No tin un Yu Kòrsou, no tin un un. koló di Yu Kòrsou. Nos tur ta forma un Yu Kòrsou, pasobra Yu Kòrsou ta blanku, pretu, grandi, chikitu, di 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 tur nashonalidat, nos tur ta forma un Yu di Kòrsou. Kònsel, danki pa e proyekto, nos ta sumamente kontentu un be mas ku nos por forma parti di e famia aki. Ano tambe Refineria Isla, pasobra pa nos tambe ta algu tremendo pa nos klientenan, nos habitantenan di Fundashon Verdit ku nan por haña oportunidat pa nan por disfrutá di un manera sigur. Almeno mi a papia ku un kolega ku ta hasi e parti logístiko ku ta organisá esaki huntu ku Suzy. Anto el a bisa mi, Shurminia, e klientenan ta kontentu. Nan ta hendenan ku desabilidat, hopi bia un desabilidat mental, kisas nan tin un edat kognitivo abou, pero asina temporada di karnaval dal aden, nan ta puntra kon ta ku e stèlazje. Nos por bai para riba dje. Anto pa nos pues ku ta hasi tur nos esfuerso pa duna e mihó kuido, e mihó kalidat di kuido na nos klientenan, ta algu great di haña yudansa di komunidat i den e kaso aki di e grupo di amigunan, pasobra ami si ta kere ku nos ta keda tambe un grupo di amigu multikultural pa duna e klientenan, e habitantenan di Fundashon Verriet e toke èkstra, e goso èkstra ei ku nan no ta tur ora por haña oportunidat pa hasié en grande. I, naturalmente, e hendenan aki ta hendenan meskos ku nos, ke men nan tambe tin derecho di dibertí i mi ta atmirá ku tin organisashon ta realisá esaki i ta kontribuí na esaki. I sigur ku ta tene kuenta ku detayenan chikitu, manera por ehèmpel e ròlstulnan ku por subi bin riba e stelahe aki, ta algu ku ta mustra ku e organisashon ta tene kuenta, no ta simplemente skohe un organisashon, pero ta tene kuenta. ku kada un detaye i nos ta kere i nos ta sigur eigenlijk ku nos klientenan, nos habitantenan lo bai disfrutá i nan a bisa mi tambe, mi kolega a bisa mi tambe, nan ta spera ku e kos aki ta bai pa aña. Pues e relashon aki lo no kaba nunka. Danki. Representantes de las organizaciones sociales que a su vez cada uno de estas organizaciones convocadas en el proyecto Carnaval Encuentro Multicultural van a estar apadrinando el resto del año. ¿sí? Nos encantaría tener un representante de las organizaciones sociales que pudiera venir acá y dar su, su, su opinión, su eh, apreciación de lo que es, eh, uno, la, la iniciativa que se está eh, proponiendo y dos, eh, cómo impulsar ese voluntariado que queremos para beneficiar a tantas organizaciones sociales que en muchísimos de los casos trabajan con, con eh, presupuestos bastante apretados y que hacen una labor tremenda y excelente. Tenemos por Kinderorden Prakaput. Bon dia, mi nòmber ta Sherlyn Durant, mi ta e representante di Kinderorden Prakaput. Na promé lugá, esaki ta e promé aña ku nos a wòrdu invitá pa esaki. Na promé lugá mi ta hopi kontentu, nos por a pone nos nesesidatnan riba papel i nos a haña komo e padrino Lavera. Anto nos a spera di un manera of otro ku nos lo por haña e kontribushon. Nos no sa spera tur kos, pero nos a spera tòg ku algu nos por mira tòg ku por yuda nos ku esaki.